Ari nama khu nama khuba niwe ta. Kamazima kamene ku wakwa bubi bama khwinga khumusikha e Kenya. Wakwa bubi wama ambo bari bakhalasanamo ni wandaye wetaya bari khwiswa bari bashusa kamasitsi mulwakha. Bari wakwa bubi kheyikhale mu Akamba namwe mbo bari tsina tsibasi tsawe tsilola e Kenya tsi Kenya. Bari watsa ari ni kumulambo kwase mukhitsa mwakukobosa ta kumunwa kuno kumunwa kunyala kwakhutsuba. Wakwa bubi ama khufwila e Kenya, wakwa bubi nga wakwiliye e Kenya Babikhali bama bama khwikholamo kumulimo bari bari khekhutse khukobose kumulambo kwakwa bubi. Balebe bola e Kenya khurera kumulambo kwola ambo bari mu mu bitsakha bino bibamo tsisolo e Kenya i Nakuru. Kumulambo emotokha yakwama yaloba khu khuchenda. Ari ori nekhuba Andereya ari aa, ari wakwa bubi aloma ari nga wafwiye bari kumulambo kwe bakhakhola shi? Bakhakurusa e Kenya bakukobosa mu Uganda khukusikha ta. Ari abwene olediwo nikana oli wangupile isimu. Naandi aa, nimuambe kamachi mure khumipila che imotokha, khuma khumipila chositsa nacho murekho oli kamachi, mumale ori musimbule imotokha, imotokha yatuse kamachi, kumulambo kunafuchilisa khuchenda. Bale bembateswa lundi babe barawo kamachi kumulambo kwaloba imotokha khusimbukha. Naandi ari mukhole muri naloma wandu kwandi mubukule imimbo tsindayi tsinyene mupe kumulambo paka kusimbukhe. Bama khukhomelela kumulambo kwakwa bubi tsimbokho mpaka emotokha yasimbukha. Wabone echilechi, ichilechi inyene balebe nimururemo echilechi nga mwakhandisane ni shikuka showo ukhatandikha khuloma nga nitsile khufwa mara mukhakho mukhetsa mwasuta kumulambo kwase wakwa bubi indakhubawo khale kwakwa bubi bamusikhile e Kenya khubanga ese niyo baweye kamachesi iko. Ifwe bamasaba khurama bamasaba ibindu bino bishiramba Kamachinga kalobele kumulambo nimukulia shibokho. Mundu bino bari wikokele mulie shibokho nomusikhe. Kumulambo kumwe mubole muri kumusimu kwe kwanga bawo kula kuri e nengana shindu shengolele shibi. Abandu baniwala khukhola bibindu bifwana biri. Mwanyala nabi mukone bulayi aa mukone bulayi mukone bulayi khubanga khukhabona ne kumukanda. Natsiye ne mukhotsa files mukhibilila khu subscribinga ate mumine khukhade khakhole kharingilingili. Nga khakhole khaingilingili mumanya ori wakhaminilekho. Amina.